Tē vai ra te mau vāhi e fō tāpūpū, tātaʻi, mea faʻauehia mai te Veritas, ʻa rave, e hoʻi e rave. Terā mai i muri aʻe i tō rātou tere, nā te mau motu hau rātou ʻua tere faʻahou atu ai i teie hepetoma haere atu nei tātou, i tauhia e te tāmā, te faʻaʻāpī, te tātaʻi atoʻa ra i teie nei mau pahī e uta nei i te māʻa e te tauihaʻa i te mau motu, hiʻopoʻaraʻa mai roto mai i teie nei pū Veritas. Tā tātou atoʻa ʻāpī o te oraraʻa poritita, hou tātou ʻa fāriʻi mai tā tātou manihini nō teie nei pō, te mau ʻohipa o tē ravehia mai te tuʻofa Tevaro Fridge, te roaraʻa o te matahiti i maʻiri tātou, te ara moana hoʻi ra, te hoʻo o te oraraʻa, parau te rāʻau taʻero, te ice, te faufaʻa moana, tāpura faufaʻa te mau ʻoire, faʻaʻohiraʻa atoʻa i te mau ʻoire, ʻo te mau parau o tā tātou e tuatāpapa mai e te tuʻofa Tevaro Fridge, tā tātou manihini i teie pō. Nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 4 nō teie ʻāvaʻe tēnuare, 2025, e ritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, hiʻo mai tātou i te oraraʻa poritita, nā mua roa ra te oraraʻa poritita i te fenua Farāni, e te mau ʻohipa e ravehia ra i tō tātou mau tiʻa mana i reira, tuʻofa ānei, iriti ture ānei, teie pō, haʻafaufaʻa mai tātou i te mau ʻohipa o tē ravehia mai tō tātou nei tuʻofa Tevaro Fridge, te roaraʻa o te matahiti, i roto hoʻi i te ʻohiparaʻa i terā e terā faʻatereraʻa ʻāpī, ʻa pae atu ra faʻatereraʻa ʻāpī, ʻōpuaraʻa i niʻa i te maitaʻi o teie nei nūnaʻa, parau atoʻa ra o te oraraʻa, parau o teie nei rāʻau taʻero, parau atoʻa ra o te mau faʻanahoraʻa e te pā o te mau nuʻu, terā mai te pūʻohuraʻa. L'enjeu, il est à la fois le coût de la vie, mais aussi les recettes des collectivités locales. Alors, c'est ce qui est un peu pollué. Nā niʻa i tōna tiʻaraʻa mono peretitene o te pupu a te mau tuʻofa nō te ara moana, mero atoʻa ra nō te tōmite tīʻaʻau i te ture, te tuʻofa Tevaro Fridge teie e mātūtū nei i te hoʻo o te oraraʻa i te ara moana nei. Te ara moana i te matahiti 2025, topa roa tāna tāpura faufaʻa, ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri. Te moni hoʻo atoʻa o te oraraʻa, i niʻa i te māʻa, te nohoraʻa, te pape mā, te ʻohipa, te rāʻau taʻero. Taʻa ʻē atu i te faufaʻa e tuʻuhia ra i tō te hau farāni nō te feiā ʻāpī o te ara moana, i roto i te mau pū haʻapiʻiraʻa RSMA. Mea ʻē ia te mau huehueraʻa i Taratoni, i teie mahana, tē ʻimi nei teie nei nūnaʻa i te patu faʻahou i tāna ʻimiraʻa faufaʻa. Aujourd'hui, nous pouvons affirmer le rôle de la France, grande puissance maritime, grâce à ses outre-mer. Te faʻaauraʻa i te hau ʻāmui i te faufaʻa moana. Inaha maoti te mau fenua o te ara moana, te tai, te piti o te faufaʻa rahi mauhia ra i tō te hau farāni, toe noa atu ra iāna i te pārururaʻa. Nō te aru tei mareva, te mau ʻoire o te fenua nei, pā o te pape, te peu e te pape viʻiviʻi, tūraʻi i te matahiti 2035, te tuhaʻa atoʻa iāna tuʻofa. Rāua tei faʻatae atoʻa i te aniraʻa, ʻia tauihia te ʻīrava 43, i roto i te papa ture a Pōrīnetia Farāni. Faʻaʻōhie nei te mau ʻoire, i te fānaʻoraʻa i te tahi mau mana, nā roto i te hōʻē faʻaauraʻa i te hau fenua, ʻeiaha faʻahou ra, nā roto i te hōʻē ture fenua. Terā mai te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini nō teie nei pō tuʻofa, ʻia ora na i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na te matahiti ʻāpī, tō tāua hora nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei ia tāua, māuruuru maitaʻi i te tauraʻa mai. Tē ʻite mai ra tāua i te haʻapotoraʻa, ʻia hiʻo mai tāua i te oraraʻa poritita i te fenua Farāni, e ʻere i te mea nehenehe, mea ʻati ʻoutou i te rohiraʻa mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻa pae atu ra faʻatere, e aha te huru, teie pārahi, ʻaore rā teie faʻatereraʻa a Bayrou tae nei, tae mai i teie nei. ʻOia mau, mea fifi roa teie tumu parau, te mea hoʻi e teie paha te pae o te faʻaterehau ʻo Manuel Valls, paʻi tā tātou faʻaterehau i teie mahana, i roto i te faʻatereraʻa a Bayrou tae nei. I ʻō atu paʻi tātou e aha te maoro e pārahi noa nei teie faʻatereraʻa, tā tātou e hiaʻai nei ʻia vai maoro ʻoia, nō te mea, ʻia fārerei mātou, mātou paʻi te mau iriti ture, ʻaore rā te mau tuʻofa, nō te faʻahiti tō tātou parau, nō te tūraʻi tā tātou mau ʻōpuaraʻa, taui atu ai te mea e te faʻaterehau, haʻamata faʻahou ia, nō reira atoʻa mātou e tere nei i te fenua Farāni, parau mau hoʻi ra, terā rā, tē taupupū nei te ʻohipa, tā tātou ia e peʻapeʻa nei i teie mahana. Tē ʻite ra tāua atoʻa ē, ʻo ʻoe atoʻa te tahi o te mau ʻauvaha i niʻa iho terā tāpura faufaʻa a te ara moana, ʻua topa roa mai terā moni mai te faʻaauhia i te matahiti i maʻiri tātou, e aha te hiʻoraʻa a te tuʻofa ʻua ʻōhie, i te ʻimi i te rāveʻa ʻia roaʻa mai mātou atoʻa i roto i terā e terā tuhaʻa. E paʻi ʻua topa, nō te mea, tei roto hoʻi ra te hau farāni te hōʻē fifi rahi, teie fifi faufaʻa. Fifi faufaʻa, i teie mahana, ʻa tahi atoʻa paha taime, ʻa fifi ai mai te reira i te huru, i te faito. Tā mātou rā tautoʻoraʻa, ʻia aro atu e nā te mau fenua farāni nā terā, e amo terā fifi, e amo paʻi terā hopoiʻa, nō te ora i terā ʻāpoʻo, e nō reira mātou i tautoʻo ai, e te ʻōpuaraʻa, e te faʻatereraʻa i maʻiri aʻe nei, e teie faʻatere hau Tahiti ʻo François-Noël Buffet, e toʻo faʻatō paʻi teie, te tuʻu faʻahauraʻa i te faito i māʻitihia mai i te matahiti 2023 ra, nō te faʻahoʻi mai teie faufaʻa, tei tātarahia e te mau ʻaivānaʻa nō Bercy. Terā rā, teie mahana ʻo Manuel Valls tei mono ia François-Noël Buffet, hiʻo atu ai paʻi e aha tāna mau ʻaveiʻa. Tō haere faʻahou ia paraparau ia Manuel Valls. Haere faʻahou e pātōtō, pātōtō te ʻūputa, e paraparau e tāʻu e tiʻaturi nei, e fāriʻi maitaʻihia e tātou, ā? Nō te mea, ʻia tere mātou, māua hoʻi ra, ʻo Lana Tetuanui, tātou pauroa tē fāriʻihia i roto i tō māua auvaharaʻa, terā rā, te mea e tīaʻihia, e aha atoʻa te parau o Pōrīnetia Farāni, e moʻehia e te faʻatereraʻa ʻāpī a te hau Farāni. Tē ʻite ra tāua i teie mahana nei i roto i te mau parau ʻāpī e ʻitehia ra i te fenua Farāni, ʻua ravehia i te tahi uiuiraʻa manaʻo i te pae o te huiraʻatira, tē nā ʻō ra te huiraʻatira e ono taʻata i niʻa i te 10, tē tītau ra terā e ono taʻata i niʻa i te 10 i roto paʻi i terā manaʻo pūʻohu, e ani ia Macron e faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa peretiteni. E nehenehe tātou e tae i te hōʻē taime i terā faito, te mea e tē mau ra te faʻatereraʻa fenua i Farāni. Mea huru peʻapeʻa teie manaʻo i te mea hoʻi ē, ʻua ʻite ʻoe, te peretiteni o te hau Farāni, teie paha te papa hopeʻa o te oraraʻa poritita nō te hau Farāni taʻatoʻa. ʻIa hiʻohia paʻi te mea, te mau reo tei matara mai, mai roto mai te mau ʻāfata māʻitiraʻa, e toru tuhaʻa e vai nei i roto i te fenua Farāni. Te pae rōpū iho ā ra, terā e turu nei ia Emmanuel Macron tāne, terā pae ʻaui roa, e terā pae ʻatau roa. Mai te peu e faʻahoʻi mai ʻo Emmanuel Macron tōna tiʻaraʻa, ʻo vai te manuia mai? ʻAita tātou e ʻite nei, nō te mea, ʻaita hōʻē pae rahi i roto hoʻi ra i te nūnaʻa, e ʻaita hōʻē pae rahi tei matara mai mai roto mai te ʻāfata māʻitiraʻa. Nō reira, te mea tītauhia paha, ʻia māʻiti faʻahou tātou i te matahiti, i te ʻāvaʻe tiunu. Teie paha te tahi rāveʻa nā mua aʻe i te faʻahoʻiraʻa i te mana a te peretiteni a te hau Repupita. Teie nei, māʻiti na tātou i te ʻāvaʻe tiunu e māʻiti ha te mau ʻiriti ture, ʻaore rā māʻiti faʻahou i te peretiteni arataʻi i te hau Repupita. Te mau ʻiriti ture, tāʻu e manaʻo nei. Mai te peu ʻua manuia mai, ʻua manuia maitaʻi nei hōʻē pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Mai te peu, tē vai ra te tahi pae rahi pāutuutu maitaʻi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, nehenehe paha rātou e ani mai ia te peretiteni Macron te tahi faʻahoʻiraʻa. ʻAita tātou i tae i reira i teie mahana, e toru tuhaʻa e pārahi noa nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. E ʻere te mea ʻōhie nō ʻoutou ʻia faʻaroʻohia mai te parau Pōrīnetia. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō tā tātou mau ʻōpuaraʻa, nō tā tātou mau parau, ʻo tā mātou e ʻāfaʻi nei i mua i te aro o te faʻatereraʻa, taui noa i te faʻatereraʻa i te fenua Farāni. Te peʻapeʻa, te peʻapeʻa rahi nei te manaʻo, ʻia hiʻohia teie, ʻia ʻitehia teie huru faʻanahoraʻa. Tōfa, noa atu ē, e piti ʻoutou ʻiriti ture, autonomie, e piti atoʻa tōfa, autonomie, eʻita hoʻi te faʻanahoraʻa i te hau Farāni, tē faʻaroʻohia mai ra te hau Farāni, ʻaore rā mai ʻō nei atu haere atu i Farāni. E, tē faʻaroʻohia mai ra, manaʻo au, tē rave maitaʻi ra te taʻatoʻaraʻa o te mau député i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, tē tuʻu atoʻa ra vau i roto ʻo Mariana Arbelo, e ʻo māua Lana Tetuanui. I niʻa iho ā ra i te mau tumu parau nō te tautururaʻa i tō tātou nei fenua, e tō tāua huiraʻatira iho ā ra, terā rā, mai te peu e tē taui noa ra rātou i te faʻatereraʻa, nā hea paʻi te ʻohipa e nuʻu ai. Māuruuru maitaʻi Tōfa terā mau manaʻo mātāmua, hou tāua tuatāpapa atu ai, hiʻo mai tāua i te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, i te mea i te monirē nei tuʻuhia teie nei ia faʻaearaʻa ʻohipa, ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, mai roto mai te mau rave ʻohipa, rātou i tāʻatihia i te parau te FRAPP, e rē ʻātahi ra, i te ʻāvaʻe Tītemera, ʻua ō atoʻa na rātou i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa e pae mahana a te maoro, i te haereraʻa e tuʻu ā rātou i teie nei ʻōpuaraʻa nā rātou i te monirē nei, faʻatupu atu ai te tahi vauvauraʻa manaʻo mā te tuʻu i mua i te mau veʻa, i niʻa iho ā i tā rātou aniraʻa ʻua ʻite tātou, ʻa maitaʻi ra i te moni a te mau rave ʻohipa i haʻa ra i roto i te mau piha ʻohiparaʻa a te hau, mai te mea noa atu, eʻita te manaʻo e tū e tō te faʻatereraʻa fenua i roto i teie nei puʻe tau parauparauraʻa, te 14 nō te Tēnuare nei, e tupu atu ai teie nei faʻaearaʻa ʻohipa, taupupū ā ia te mau tahua tauraʻa manureva o tō tātou nei fenua, e tō te mau motu atoʻa. Faʻaroʻo mai ra tāua, te matahiti i haerehia mai tātou i te fenua nei, te oraraʻa i tō tāua fenua nei, rave rahi mau faʻaearaʻa ʻohipa, Teie, mai roto mai i teie nei pupu, pupu a te FRAPP, e tuʻu faʻahou ra i tāna ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i teie moni ra, e aha te manaʻo? Manaʻo peʻapeʻa. Manaʻo peʻapeʻa i te mea hoʻi ē, ʻua tauihia te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, ʻua ʻite tātou pauroa, te reira, ʻua māʻitihia mai hōʻē pae rahi o tō tāua nūnaʻa, te faʻatereraʻa Moetai Brotherson tāne. E tē ʻite noa nei tātou ē, tei roto noa ra i te parau ra o tā tātou mau taiete i te parau te faʻaearaʻa ʻohipa, te titotitoraʻa, e ʻere paʻi te mea, te parau te auhuneraʻa o tō tātou nei fenua, o tā tātou e ʻite nei mai tei parauhia mai i roto i te tau māʻitiraʻa, ā? Nō te mea, monamona atu ai te parauparau i roto i te tau māʻitiraʻa, e ʻere paʻi terā tā tātou e ʻite nei, tā tātou e ʻite noa nei, te fifi fārereihia e te mau, i roto hoʻi ra i te mau pū ʻohipa a te hau, i roto i te mau taiete e ʻere nā te hau, e rave rahi te mau fifi tei fārereihia, te feiā hoʻi ra e ʻohipa tā rātou, ʻaita vau e faʻahiti nei te parau nō te feiā ʻaita e ʻohipa tā rātou, ʻaita e tāpū rāua i te hopeʻaraʻa ʻāvaʻe, ʻua moʻehia tō rātou parau, i au tō mātou hiʻoraʻa, nā te ātea paʻi mātou e hiʻo tō tātou nei oraraʻa i te fenua nei, nā pari mai tō tāvini. Tei hea paʻi te parau o te taui, tei hea te parau o te faʻahoturaʻa o tō tātou nei fenua, mai te peu teie faʻatereraʻa, terā e tītau nei te parau o te faʻataʻaʻeraʻa o tātou i te hau farāni, ʻa faʻahotu ā paʻi tō tātou fenua, ʻia maraʻa tātou i te mau ʻohipa atoʻa o tā tātou nei oraraʻa, nā tātou hoʻi e amo. ʻIa hiʻohia i teie faʻatereraʻa i teie mahana, tei roto noa i te parau o te tuatāpaparaʻa, te hiʻoraʻa ātea, te ʻohipa paʻi i te mau mahana tātaʻitahi, terā tē tīaʻihia ra i tō tāua huiraʻatira. Manaʻo au tē tātarahapa nei te tahi tuhaʻa o tō tātou nei nūnaʻa, mai roto mai te māʻitiraʻa tei tupu mai, ʻia hiʻohia te ʻohipa tei ravehia mai i muri iho. ʻIa hoʻi tāua i te ʻāpoʻoraʻa rahi tano mai i te parau o te faʻataʻaʻeraʻa, te aniraʻa i te tiʻamāraʻa, te 13 nō te ʻāvaʻe Tetemera, māʻiti te pārahi i terā aniraʻa mai roto mai te tāvini huiraʻatira, i teie mahana nei tē tuʻu atoʻa nei te tiʻa o te hau farāni, te tahi hororaʻa nō te, i roto hoʻi i terā manaʻo, haʻafaufaʻa ʻore raʻa i terā māʻitiraʻa o te 13, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, niʻa paʻi te tītauraʻa i te hau farāni, e hoʻi mai i te ʻāmaʻa e paraparau, niʻa i te tiʻamāraʻa o te nūnaʻa, e aha te manaʻo o teie nei tō ʻoutou pā, ʻoutou, i terā tumu ʻohipa mai terā. ʻUa tano hoʻi tō Mitera teitei, nō te mea ʻaita teie pae rahi ʻāpī i roto i te faʻatereraʻa, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua nei, te pae o te tāvini huiraʻatira, e faʻatura nei i tā tātou papa ture. Te parau paʻi o te faʻatura, tei roto hoʻi tō rātou parau, terā paʻi te parau tā rātou i tuʻu i mua i te aro o te taʻatoʻaraʻa i terā taime ra. E te piti o te manaʻo, i te taime hororaʻa poritita, ʻua haʻapāpū mai rātou, e ʻere terā te tumu parau tā rātou e tuatāpapa, ʻia pārahi mai rātou i niʻa i te pārahiraʻa. Tā rātou ia i ʻōfati nei i teie mahana, ʻaita atu ai tumu parau rū, ʻaita atu ai tumu parau faufaʻa nō tō tāua nūnaʻa. Maoti rā teie mau parau i mua i te ONU, ʻaore rā i Genève, e atu ai. Te parau paʻi te ʻohipa, te parau te faʻahoturaʻa o te fenua, te parau o te mau nohoraʻa, te parau tautururaʻa te feiā riʻiriʻi i teie mahana, nō te mea tē vai noa ra e tā tātou e ʻite noa nei i roto i te mau ʻāroa i Papeʻete nei. Tei hea atu ra i teie mau tumu parau? ʻEiaha tātou e tāpapa faʻahou, tuatāpapa faʻahou teie parau o te décolonisation e atu ai. E ʻia tāpeʻahia te parau, tē parauhia i mua i te huiraʻatira, maoti rā, e ʻere terā te tumu parau tā te tāvini e ʻāfaʻi nei i niʻa i tāna mau tāpura ʻohipa, mai te peu noa atu e pārahi mai ʻōna. ʻUa ʻōfati rātou i tā rātou parau. Māuruuru maitaʻi hoʻi mai tāua i niʻa i te oraraʻa o te mau ʻoire, 12 ʻoire i niʻa i te 48, hōroʻa nei te pape mā. ʻAita e te tītiʻaraʻa o te pahu, ʻaita e te mau te tāmāraʻa i te pape viʻiviʻi, te tumu ia ʻōrua te toʻofa, te tuanui ani e, tūraʻi te matahiti 2035, e ineine tātou, matahiti 2035. ʻUa ʻite ʻoe, te reira hoʻi ra te tahi tuhaʻa amohia ra i te mau toʻofa, te raveraʻa i te ʻohipa i poʻi hau tā tātou mau tāvana. E parau mau hoʻi ra mai te matahiti 2014 ra, ʻōpuaraʻa tahito teie, e faʻatupuraʻahia i roto i tō tātou fenua nei, te parau te CGCT, teie ture arataʻi a te mau ʻoire, a te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire a te hau farāni. Tā māua Lana i ʻite maitaʻi nei, nō te mea, tei poʻi hau māua i te mau tāvana, parau mau hoʻi ra, ʻa nehenehe atu ai te mau parau tei pāpaʻi i roto i te CGCT. Te mau mauhaʻa ra, te mau mauhaʻa, te faufaʻa, Nō te faʻaʻohiparaʻa i teie mau ʻīrava a te CGCT, ʻua moʻe roa hia i terā tau ra, e te taʻatoʻaraʻa, nō te tautururaʻa teie taua mau ʻōpuaraʻa ra. ʻIa rave noa tāua i te parau o te tītiʻa maitaʻi ra o te pape viʻiviʻi. ʻUa hau te 100 miriā te faufaʻa tei tītauhia mai nō te tauturu te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire o tō tātou nei fenua, ʻia faʻatupuhia i taua mau ʻōpuaraʻa ra. Mea huru rahi terā moni, nā vai e amo ananahi, e mai te peu nā te huiraʻatira, nā te mau ʻutuāfare e amo, e utuʻa rahi ia i niʻa i te tua o tō tātou mau ʻutuāfare. Nō reira, tāmau Lana e ʻōpua nei, ʻia fānuʻuhia 10 matahiti i muri mai, ʻeiaha nō fānuʻu noa. Faʻaineine. Nō faʻaineine, nō te faʻaineine maitaʻi ra te tārena ʻohipa, te tāpura ʻohipa hoʻi ra, e te tārena ʻohipa ra o te faufaʻa, mai roto mai te hau farāni nā mua roa, nō te mea te mau ʻoire tīraro aʻe i te arataʻiraʻa a te hau farāni, e pēnei aʻe, nehenehe atoʻa mai mea te hau fenua e tauturu atoʻa mai, nō te mea, te taime hoʻi ra ʻōna i pārahi mai ai ei peretiteni nō te hau fenua, ʻua faʻahiti mai ʻo Moetai Brotherson-Tane tōna vai ineine noa ra i te tautururaʻa i te mau ʻoire. Teie tō taime ra, teie tō taime ra. Nō te pae hoʻi ra o tā tātou mau peu, terā paʻauraʻa tā tātou mau peu, te ʻohiraʻa, te ʻohiraʻa ʻia vaiiho noa hia i roto i te rima a te mau tāvana, te raveraʻa ra, te faʻautaraʻa ra i te mau peu, te ʻāmuimui maitaʻi ra i taua mau peu ra, nō te rapaʻauraʻa, nehenehe paʻi te hau fenua e tauturu i reira, ʻaore rā, e hōroʻa i te tahi faufaʻa i roto i tā tātou mau ʻoire, nō te raveraʻa i te ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa. Tē vai atoʻa ra i te parau o te pape viʻiviʻi, te parau o te pape mā, tē tiʻahia noa hia tō tāua huiraʻatira i reira. Tō faʻahuiraʻa hopeʻa roa nāʻu iā ʻoe, pāhono poto noa mai ʻoe. Matahiti 2025 tāua, 2026, ʻua hoʻi ā tō tātou mau tāvana i roto i te māʻitiraʻa, 2026, e tupu atoʻa te faʻaʻāpīraʻa o te mau toʻofa, e aha te parauparau teie paepae autonomie tā tātou? ʻIa oti paʻi tāua, parau mau hoʻi ra, te paepae autonomie, tē fārerei nei mātou, te tahi taime, ʻere te mea pinepine roa, tē fārerei ra, tē tiʻaturi nei au, tē hiʻa nei te peretiteni ʻo Édouard Fritch-Tane, teie tōna mahana fānauraʻa, i teie mahana, faʻatae atu nei au tāpaʻo aroha i teie mahana fānauraʻa tōna. E vai noa, e mau noa ra teie paepae autonomie, ʻua ʻite ʻoe, nā te mau taʻata e haʻamau te paepae, ā? Nō reira, te mau taʻata arataʻi hoʻi ra, tei roto i tō mātou rima, mai te peu ʻua ineine maitaʻi e tē vai ra terā hiaʻai i roto ia mātou, e mau hoʻi ra. Tō tāvini, tē hiaʻai noa nei, nō te mea, terā te pōroʻi mai roto mai te huiraʻatira i te māʻitiraʻa i maʻiri aʻenei, ʻia hōʻē, ʻia ʻāmuihia te paepae autonomie. Toʻofa, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. Māuruuru iā ʻoe. Pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Maitaʻi tō tāua nūnaʻa i te roaraʻa o teie matahiti. Maitaʻi atoʻa i teie matahiti ʻāpī. Hoa mātou, ʻati mai tātou i niʻa i teie nei mau pahi ʻo tei tā mai i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma nei i roto hoʻi i te faʻaineineraʻa hopeʻa, faʻaʻāpīraʻa, tātaʻiraʻa i te mau tuhaʻa, hau teie nei piha ʻohiparaʻa hiʻopoʻaraʻa Veritas, hōroʻa atu ai tāna faʻaotiraʻa hopeʻa, tere faʻahou atu ai teie mau pahi nā te mau motu, ʻa pāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai, rarahu mahaʻa. Piti hepetoma nō te tere i te taʻamotu Tuamotu, mai 9 e tae atu i 20 mau motu tā teie mau pahi e fano atu, tāpura ʻohipa tei faʻanahohia i te ʻōmuaraʻa o te mau matahiti atoʻa, ʻaita rā te vāveʻa i faʻaʻōhie noa aʻe i tā rātou ʻohipa. Fāruru riro ai mātou terā vāveʻa toʻerau, e terā mataʻi toʻerau, mea terā e tōpūpū roa tā mātou tereraʻa ʻohipa, ʻua ʻimi mātou terā rāveʻa, ʻia tupu maitaʻi te ʻohipa nā roto paʻi te mau ʻāreraʻa, ʻāre i te mau fifi. ʻAe, mea ʻimi aʻenei mātou tō terā ʻārea 27 nō te sistema, mea. Nō te reira e miti rahi, ā? E, mea tāʻu parau noa ia rātou, ʻia pē tātou ʻia rua ʻia fifi, ā? Surtout paʻi ʻo te taʻata, ā? ʻIa pēpē. Mau mea, ʻia pēpē nā, mau mea, soit e ora, soit mea pohe, ā? I roto nō terā piti mea, ā? Mea, terā rā mātou, ʻaita e taʻata e pēpē. Noa atu rā teie mau taupupuraʻa, tē fā ʻia haʻapono maitaʻihia te mau tauihaʻa huru rau i te mau māʻa i teie mau motu, mā te vaiiho atu i tā rātou mau ʻutuāfare. E, mea ʻoaʻoa rahi roa, ʻite nei rātou ia mātou, ā. ʻIa, nā ʻō mai hoʻi rātou, ʻia rā te fare toa tae mai, ā. E tā, mea faʻahiahia roa nō rātou. Auē, ʻua reva mātou, tae mai tā rātou tāmaʻa, hinaʻaro rātou tāmaʻa, mau huru tahi, nō terā fête. ʻUa tomo te pahi? E, nehenehe parau, tomo tō te pahi. Mai te mau ʻōmuaraʻa matahiti e faʻaearaʻa ʻohipa te mau taiete rarahi e haʻapono atu i te fereti i niʻa i te mau pahi. Te mea atoʻa ia te reira nō te mau taiete pahi nō te tāmā, tātaʻi, faʻaʻapi te pahi i au i te mau faʻaueraʻa e faʻahepohia e te piha ʻohipa Veritas. Hiʻo parau pātini, hiʻo parau mea o te pahi, roto te mea, roto te cale, hiʻo ʻaita nei, te vai ra te mau vāhi e fō tāpūpū, tātaʻi, mea faʻauehia mai te Veritas, ʻa rave, e fō ia e rave. Hau ʻa faʻareva ai. ʻAe, hau ʻa faʻareva ai. I muri i teie mau hiʻopoʻaraʻa e ravehia, e faʻareva faʻahou teie mau pahi nā te mau motu i te mau hepetoma i muri nei. Terā mai hoʻi, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa o teie nei veʻa nā tātou roto maʻa te miti, nā rarahu maha e haʻapaʻo mai tā tātou nei veʻa e fāriʻi atoʻa mai tā tātou manihini nō teie nei pō ananahi, tātou e fārerei faʻahou atu e maitaʻi pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.